Швыжьымта бзита, хвы ззыбу амжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лулу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Албыргӏан кыт апны хӏайъазагӏв бергьльи Асан Мухӏамад йхъмаштылра гъвы гӏахъыртӏытӏ. Алашара жвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏарала абаза тгӏачва ауацӏа йынкъвыргауа цӏасква хвыта йаму уабазырдыруа айззара акӏвшатӏ. Абаза район афутболасыгӏвчва гвып «Ашӏара» лакоболла йакӏвшаз ауахъа турнир апны йапхъагылагӏвхатӏ. Май 30 Абаза район йаланакӏуа Албыргӏан Бибаркт апны йыншаз апсабара пхаста заджвгьи гвалымста дгьгӏанамыжьтӏ. Араъа агъ йацта квашуа гӏакватӏ, адзыр акытла йалстӏ. Ауи йгӏалцӏла ауат рагӏайыракви апшцӏаква рыуа зджьакӏи швабыж зарар ду радзатӏ. Уахьчӏвала йгӏаныршу акомиссия акыт абзазагӏвчва рыцхӏагӏата йрадзыз дырхъвыхитӏ, ауат арыдзрала амальква йырзыпшгӏитӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, цӏыпхчӏв араъа ауи апшу арыцхӏагӏа ащтатшарала хъатачӏв тдзыта хвба адзыр гӏвначӏватӏ, унагӏвата 39-гьи акыт амгӏваква йрызарархатӏ. Йагӏвсыз ахваша Бибаркт аквтанай апхьарта апны Россия Федерацияла зыхьыз ду йгаз азгӏвадара хчара анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара змаз айъазагӏв, медицина наукаква рдоктор Айсан Мухӏамад Хӏамзат йпа йжвахъабага гъвы гӏахъыртӏытӏ. Уахьчӏвала хӏайъазагӏв бергьльи Айсан Мухӏамад ареспублика ауацӏа йыхьыз зымдыруа заджвгьи дгьаъамзапӏ хӏхӏварквын хӏгьымгӏващушзапӏ. Ауи йаквшахӏатхитӏ ари атшын дгӏаргвалашвахырныс йгӏадгылыз ауагӏагьи. Ауат йрыланакӏитӏ Абаза район администрация анхагӏвчва, ауи ахъада Кӏвыждза Руслан, хӏреспублика ауагӏа айззара адепутатква, йапшым ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, Абаза район абзазагӏвчва, Мухӏамад йыгӏвзачва, йзаъакву, йцриква. Айсан Мухӏамад йынхара ауырала айъазагӏв неврологта йгьибанпаракӏым йгӏадынйыргылыз. Ареспубликала неврология хъвшара йалу айъазагӏвкӏгьи дгьгӏанымхазапӏ ауи йпны тшыбжьараква йырхъымсыз йа йыцнымхаз. Йаргьи ауи акӏвпӏ йхӏвауа айъазагӏв, Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара адепутат Меремкъвыл Абидин. Мне посчастливилось не то что лично знать Мухаммеда Айсанова, но и поработать длительное время вместе в одной лечебном учреждении, в республиканской больнице. Будучи ещё молодым специалистом, когда только пришёл работать в республиканскую больницу, он научил меня многому. Не то что какие-то профессиональные моменты, а именно вот совсем жизненные какие-то другие вещи, за что ему очень благодарен. Человек, который всю свою жизнь посвятил сохранению жизни, без всякого преувеличения, наверное, скажу, что нет, наверное, в этом ущелье семьи, кому он не помог. Человек, который спас тысячу жизней. Йбзазара ауырала Хӏамзат йпа Мухӏамад йгӏалихыз ачӏвагӏа дгьамажьатӏ, дазцӏабыргын. Ареспублика чмазагӏвтара неврология хъвшара сквш щарда далнашвачпагӏвта дынхатӏ. Ари атшын йгӏачважваз зымгӏва йацшӏакӏта йырхӏвун айъазагӏв ачмазагӏвква гватрата йдирадзуз. Ареанимация Хамзетович, априёмная Хамзетович, отделение Хамзетович, йчмазагӏву шабгу ауи йыдгылуан, ареспублика шабгу дырврачын. Уахьчӏва дгьхӏылахым, дхӏылцӏтӏ, швабыжта йгвасрапӏ. Агӏвычӏвгӏвыс адуней анихӏваджьра, щта пшдза гӏанханда йгӏанижьында рхӏвитӏта, йщта пшдзата йгӏанижьтӏ, саби пшдза гӏайтынхатӏ, йщта пшдзата йназырдзахуаш гӏанижьтӏ. Йалахӏ, дъацаз дыртынч, йалахӏ, аджьанат ахъгӏара гӏайыт, гваныхӏ змам аджвгьи гьаъам, асаби дшсабийу гваныхӏ йымапӏта, гваныхӏгьи йымазтын, йалахӏ, агваныхӏгьи йзыргӏвата, йа амин, йалахӏ, йара йгӏанимцӏыз йтгӏачва шабгу йгӏандырцӏы. Айсан Мухӏамад Ставрополь мединститут дангӏалга асквш 1967 агӏан айъазагӏв интерн чӏвата йынхара джвыквицӏатӏ. йачӏвагӏа апны Мгӏвауыра Гӏамидатӏ. Йацӏыхъвахауа асквшква асосудиста квта даунашвачпагӏвта дынхатӏ. Ставрополь къала апны йцапхьаз йыгӏвза Шхай Мухӏамад айъазагӏв гвымчӏва дгӏайгвалашвахуата йхӏватӏ Айсан Мухӏамад уахъи тшни йымамкӏва нхара дшалаз, йачӏвагӏа дырра шхӏагӏаз. Трудно говорить о человеке в прошедшем времени. Тем более, когда этого человека знаешь почти на протяжении почти полувека. С 74-го года, вот и Дауд, и Мурид здесь, они были студентами, когда мы, как говорится, вместе учились в Ставрополе. О Мухаммеде Хамзатовиче можно говорить часами. Я приведу всего два примера, характеризующие его как человека, как специалиста, как врача, как доктора. Мне рассказывали, что по приглашению Абхазии на консультацию первого президента, уже больного Владислава Ардзинбы, он выезжал с Черкесска, до границы с Абхазией машина останавливалась более 10 раз. И каждый раз он, выходя, консультировал то на 5, то на 10, то на полчаса. Ведь он был в отпуске, он мог отключить телефон, он мог поставить его на другой режим связи, но этого не делал, потому что он знал, он востребован и будет востребован. И второй пример. Уже работая в Хабезе, один из наших коллег, ну, через своих земляков в Ставрополе оказался у одного врача на консультации. Он ему сказал: «Что ты сюда приехал? У вас же есть Айсанов». И он с гордостью об этом всегда говорил. Бибаркт айфанд Шай Расим Мухӏамад ажва пхащарда йзихӏватӏ йгьи ауагӏа райъазагӏв йпсы штынчхушла Аллахӏ дйыхӏватӏ, йгӏайззаз зымгӏва духӏа гӏадирахвтӏ. Мухӏамад йахьчӏва дхӏыртлапӏитӏ, йалахӏ йду, хӏгвы тымцӏуата. Сайыт ду хӏзгӏанижьтӏ, сайыт ду хӏзгӏанижьтӏ. Йалахӏ дъасаз дыртынч, йалахӏ. Хӏизыразпӏ, джьанатла йгвыргъьуш Аллахӏ дыруайшвтӏ. Хӏизыразпӏ, ами. Йтагӏчва абар йпхӏа чкӏвынгьи йуыс лырцитӏ, йцӏыхъва лыргылитӏ, ама. Абар йвнукква йыму, внучкаква гӏадзынгылитӏта, йалахӏ зымгӏва дара гӏарыта, ама. Атапхгьи зымгӏва дара гӏашвыта. Хайырла бзила йызбуш Аллахӏ зымгӏвагьи, Аллахӏ йду. Агӏвычӏвгӏвыс данпсра асхъан, адуней анихӏважьра асхъан, ама, зымгӏва йыцигахитӏ. Йгӏанхауа акӏвпӏ, ама. Ари адуней апны, ама, закьат йтйыз, йджьып йгӏатыцӏыз, напӏыла йызрауыз, аджвы конфеткала дибазтын, датша закӏыла дибазтын, ауи гӏанхитӏ. Йгӏвбахауата знание, абар знание йхӏвитӏ, ама, знание, абар зарагӏва йрылайцӏада. Йпоколение йыцынхакваз зымгӏвагьи знание йызгӏанижьыз. Ауи ъадзагӏайуа, знание ъадзану, ауи апсапа йызцитӏ. Йхпахауата праведные дети, которые будут молиться за своих родителей. Ауи ахпа гӏанхитӏ. Ахьадз зымгӏва йыцигахитӏта. Йалахӏ йду дъасаз дыртынч. Хӏизыразпӏ, касырта пшдза Аллахӏ йгӏайитатӏ. Амин швхӏва. Агӏачважвараква рымщтахь Айсан Мухӏамад йжвахъабага гъвы ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Ари атшын абзазара йалцӏыз хӏыгӏвычӏвгӏвыс ду хвы йыквицӏарныс дгӏайтӏ Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар. Уахьчӏва абар абазаква рыхъазла мшдупӏ Албаран акыт апны апхьарта аблин йчвахъабага гъвы йахъыртӏитӏта. Ауи апш гъвы Карачаево-Черкесская республиканская больница зырхӏвауа ауаъагьи йахъыртӏытӏ цӏыпх апны, ауаъагьи сан са. Щардагӏвы йайззатӏ, йылачважвун, йбзирамкӏва датша закӏгьи гьрымхӏватӏ. Ахъазгӏвацагьи йгӏайуан ауагӏа, абар уахьчӏвагьи араъа йгӏайтӏ йкытагӏвчва, датшагьи асасчваква. Ауи дшгӏвычӏвгӏвыс бзиз, ауи бзита йшидыруаз йуыз, ауагӏа щарда йшйырбзиха, швабыжта йшйазыразу зымгӏва рхӏвун. Абар зымгӏвагьи Айсан Мухӏамад дшырдыру Россия уацӏала дырдыритӏ, Россия Федерация уацӏала дырдыритӏ, ачӏахӏра хьызква йгьзакӏым, йгьыгӏвбам йыму, ауаса уагӏахъа ауаса хвы ануквырцӏауа, хвы аназырбауа, ауи йшубауала рыцӏа пӏатӏу йыквнацӏума агӏвычӏвгӏвыс? Швабыжта ауи пӏатӏу йыквнацӏитӏ. Абар араъа йайчважвузгьи йырхӏвун, джьара датша регион анцуз, Ставрополь, датша хъараз, ауаса йарархӏван: йачӏвыйа араъа швызгӏай, швпны Айсан Мухӏаммад даъапӏ, ауи йпны швцата, ауи йатахъу, йшатахъу апш йащихӏвуаш, ауыс рыцӏа дазычпапӏ, ауыс рыцӏа цӏолата йдыритӏ. Ауи акӏвпӏта ауи ара хвы йзырбун, ауи ара йдырраква бзийын. Адырра бзи, аврач урышвла схӏвапӏта, дырра бзи зму ауи швабыжта насып дупӏ. Дырра бзи зму дгӏауыквшвазтын, зынла уырбзихитӏ. Дасузлагьи йырбзихуаз йгвы йпсы йалайцӏунта, ауи дихъгвыргӏвун, ауи дйызхъвыцуан, ауи акӏвпӏта йгвы щарда гьамгатӏ, йгвы щарда гьнымцӏытӏ, йаницӏыз гьщардамызтӏ. Ужвыгьи щарда уыс бзи йчпушын, щардагӏвы йырбзихушын. Ауи акӏвпӏта дгӏацаз Аллахӏ дйыртынч, швабыжта уыс бзи йчпатӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Театр кошек Юрия Куклачева с юбилейной программой «Зов джунглей». 7 июня, Черкесск, Дворец культуры. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Ластерика! Удивительное эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2 96 58. Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Бу йыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнарны къурулусы башланайакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏадраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создает все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Йагӏвсыз ахваша «Алашара» жвлара адкӏылара апхӏвысква рсовет абызльхвыгӏаква йрысабапхуш айззара адыргалтӏ. Аконференция мурадти магӏнхъадати йынкъвнагуз хӏгӏвыра апны швапшы. Абаза тгӏачва ауацӏа йынкъвыргауа ацӏасква хвыта йаму зхьзыз аконференция «Абаза тгӏачва ацӏасква» проект апкъ йтата ашӏаква руысквала федерация, ауагӏахъа жвлара адкӏылара рцхърагӏарала йакӏвшатӏ. Айззара йгӏалалтӏ акытква рпны йгӏаныршу апхӏвысква радкӏылара агӏащтийыгӏвчва, акультура нхагӏвчва, унагӏва йнамшылс агӏвсса шӏаква, аконференция зымаджьащахъвахаз ауагӏа. Айззара йгӏадгылыз апхъапхъа драйхӏвахӏвтӏ Адунейла абаза-апсыуа конгресс аунашвачпагӏв Эгьзакь Мусса. Йачважвара апны ауи йгӏаликӏгӏатӏ уыс хъадата зымгӏва хӏапхъа йхӏыргылра атахъу швейпхы йызквызлуш абанпара адзныргылра шакӏву. Аконференция апны ажва рымата йгӏачважватӏ йапшым аспикерква. Ауат йапхъахауа ргвып йалан ауагӏахъа колледж «Полиглот» аунашвачпагӏв Дагвжви Марджанат, Къарча-Черкес Республика анхари абзазагӏвчви рсоциалхчари атгӏачви рхъвшара аминистерства аунашвачпагӏв йтаргылагӏв Ар Мадина, амедицина наукаква ркандидат Байкъвыл Танзиля, апсихолог Гвагвыщ Аминат. Аконференция мурад йакӏвзыргауа йахьчӏва кытква зымгӏва тшазхӏкӏытӏ апхӏвысква, министерстваквагьи гӏасчӏвахӏтын, ацӏасква шхӏхчуш апшта, хӏсабиква йшырдыруаш, хӏацӏагылта хӏшынхуш апшта йахьчӏва ауахъала айззара хӏчпатӏ. Йахьчӏва Министерство труда йгӏатӏ, ауат асабиква рквнагауа хӏхъада Владимир Владимирович авыплатаква ресквш гӏаджвыквицӏаз, ауат рыцӏа йауацӏыхта йаквчважварныс хӏтахъыта дгӏатӏ, ауи Аллахӏ дылзыразхатӏ. Йгӏалхӏватӏ зымгӏва, аврачква швчӏвахӏтӏ, рзгӏвадара шырхчуш, ауи психологгьи дгӏахӏчӏвахӏтӏ. Ауыгьи дгӏаквхӏырчважвитӏ асабиква араса щаквгвыта хӏшрачважвуш, хӏшраналуаш, хӏаргьи цӏолата хӏшазхъвыцуаш, таразма йхӏчпауа, таразымма. Ауи ахъала ауи апш экспертгьи гӏазчӏвахӏтӏ. Ауи мамзаргьи хӏкультура йапщылуа зымгӏва йгӏатӏ, абар Шебзухова Лариса Гурманбиевна акнига гӏацӏылщтӏ. Ауи хӏцӏасква йзынархапӏ. Аллахӏ дылзыразхатӏ, дгӏайтӏ, ауи даквчважвуштӏ йахьчӏва. Къарча-Черкес Республика анхари абзазагӏвчви рсоциалхчари атгӏачви рхъвшара аминистерства аунашвачпагӏв йтаргылагӏв Ар Мадина ауагӏа йрысабапхуш йапшым анархараквала уыс щарда даквгӏашӏастӏ. Йалкӏгӏата саби зму атгӏачваква акъраль цхърагӏарата йырднарадзауата йщаквгылу. Аэксперт хъадаква рачважвараква рымщтахьла йгӏайззаз асасчва рызцӏгӏараква быжьдыргатӏ. Азцӏгӏараква райхӏара саби зму атгӏачваква йырквнагата йгӏарыртра атахъыта йаъу ахча адгьыли йапщылата йзынйаз къабаргвыраква йрызынархан. Зцӏгӏарата рыцӏа йрыму апхӏвысква, асабиква, саби щарда змакву йгӏарыртуаш ахчаква, сиздырума, асабиква апхьарта йанцара асхъан йанцауа рапхьаща шцуш, ауатква хӏрыквчважвитӏ рыцӏа йауацӏыхта. Ацӏыхъван, сиздырума, саби щарда зму кӏара йазыбжата йаъазтын, апхӏвысква радкӏылара хӏайззитӏ, хӏаквчважвитӏ, ацхърагӏарата йдхӏрайдзайауашта йгӏбауа уыла хӏырцхърагӏитӏ. Йахьчӏва ари аконференция апны ауат згӏахӏригваз щардагӏвы акытква рпны азцӏгӏара щарда рыман. Йаъапӏ асайтква рпны йталитӏтагьи бзита йгӏазгвынгӏвуа, рыцӏа йауацӏыхта йыздырныс зтахъу, ауи апш азцӏгӏара рымата йангӏба асхъан конференция йгӏахӏчпуз ауи йапшкву аминистерстваква хӏрайгватӏ, рыцӏа йауацӏыхта ауат бзита йшгӏаргвындыргӏвуаш апшта. Йгӏвбахауа аспикерква ргвып йалан Къарча-Черкес Республика арегион квта унашвахъцӏарта йтарагылагӏв Мамхьагъ Тимур, Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысагӏв, «Святая суть Абазы» рызхьзу апхьага аавтор Щыбзыхуа Лариса, хӏреспублика ауагӏахъа айззара депутат, анагӏва йпхӏвысква радкӏылара «Сюйумбике» апредседатель Михайлович Муратхан, абаза кытква рпны апхӏвысква рсовет ркоординация ахъада Хъвыт Ирина йгьи «Алашара» жвлара адкӏылара апны атгӏачви асабикви рхъвшара аунашвачпагӏв Джьмакъвыл Нателла. Йгӏачважваз рыуа дасугьи йгӏайззаз шӏыцракӏ йабадырдыртӏ. Швапха азгӏагпӏта, Къарча-Черкес Республика арегион квта унашвахъцӏарта йтарагылагӏв Мамхьагъ Тимур интернет абгъьыцква рпны ауагӏа ззыбжу аунашвачпагӏвчва йырзынадзата йшгӏауцхърагӏуш ахӏатырла ашвъаква гвныргӏвра шатахъу гӏаргвнйыргӏвытӏ. Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысагӏв Щыбзыхуа Лариса лгӏачважварагьи джьащахъвара щарда гӏалыркӏгӏатӏ. Лариса асабиква абазара рылата йгӏадзынгылра шатахъу даквгӏашӏастӏ. Ауи йгӏалылкӏгӏатӏ ари ауыс апны анабачва шӏаква цхърагӏага бзита йырзалуаш Эгьзакь Мусса йцхърагӏарала йгӏацӏылщтыз акнига «Святая суть Абазара» шакӏву. Аконференция йгӏалалыз апхъахьыла руысква йрыхъвуш шӏыцра щарда радзатӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Аколледж «Полиглот» апны йагӏвсыз амчыбыжь ауагӏахъаква рынбжьагӏвагӏара йазнархаз афестиваль «Гвыргъьахъв мшы» акӏвшатӏ. Апхьагӏвчва йапшым «Ауагӏахъаква рчочаква ршвы» афестиваль апшырныс йгӏадгылыз асасчва Кавказ абзазагӏвчва рцӏаскви рхабзакви йахьадыргӏвазатӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏтелерадиокомпания нхагӏвчва йдрыхӏазырыз асюжет швабанырдыруаштӏ. Ауагӏахъаква рынбжьагӏвагӏара фестиваль ансисквша йакӏвыршара ари аколледж апны цӏас бзита йалтӏ. Йауаухӏварыквын, араъа Къарча-Черкес Республика ауацӏала йбзазауа ауагӏаква зымгӏва йрыуа астудентква апхьитӏ. Ауат адини абызшвакви лырымхуата абагвынгӏвыра рызбжьа йацапхьитӏ. Агвыргъьахъв мшы атшын ашӏаква джьащахъвара ду азрымата хӏреспублика йбзазауа ауагӏахъаква рцӏасква, рхабзаква, ргӏахӏвыщаква, ррызкъква ралкӏгӏаракви гӏадырбун. Уахьчӏва фестиваль хӏаъапӏ, хӏычкӏвынчваква йахьчӏва йадыргалтӏ ари апш айшва пшдза. Ари хӏайшва апны уапшрыквын абазаква щарда цӏитӏ хӏара хӏбзазауищтара. Хӏара хӏапш цӏолата арызкъы йазычпу, агвыргъьахъв йазычпу, асас дгӏазшӏутырныс, дубарныс йазычпу уагӏа мачӏпӏ схӏварыквын сыгьгӏващарым. Йауаухӏварыквын хӏысас дангӏайрагӏан йапхъахауата чай шкӏвокӏва хӏва йгӏайыхӏтитӏ ауи. Ауи йацта льакъвым гӏайыхӏтитӏ, ауи йацта ашв гӏайыхӏтитӏ, ауи йацта чашв гӏайыхӏтитӏ, ауи адза йфауа, адза пищауа, адза чӏву ачкӏвын-чкӏвынква атгӏачва йауакву аквтӏу рщитӏ, ауи аныржврагӏан абар джышджыкӏала йчпата адзырдзагьи ацта, баста ацта ауи гӏаргылитӏ. Ауи адза гӏаргылуа рахь ари ачкӏвынква уаса рщитӏ, ауаса ажьы, ауи йацта ачӏван гӏарыртитӏ, ачӏван йацта баста гӏарыртитӏ. И ауи акӏвымкӏва хырчӏви хъкӏи алата ауаъа апны ажьы злырщуаш ауи гӏарыртитӏ. Дзачӏвызлакӏгьи бзи йбитӏ йунагӏва апны пшдзата кӏара аъазларныс, но ауаса хӏара хӏабаза рпны йангӏалуата, йаццауата, пшдзата зайшва зыргылуа, зайшва апны сасына здасуа йаъазшва гьызбум хӏара хӏапш. Абаза студентква ари атшын асаби йапхъахауа гара даныларцӏуз гарала цӏа хабза гӏадырбатӏ. Агвхъауаква асаби йапхъахауа йчӏвырхъан йчпауа йазынарху гыларгвыгв. Акъарчаква тацынадылра йахъвакӏуа атаца йлыквырпсауа акӏасква магӏныта йрыму йгӏаквчважватӏ. Аурышвква рапхъанчӏвиква аджьармыкӏьа шадыргалуаз йадырпшытӏ. Ауагӏахъа колледж «Полиглот» аунашвачпагӏв Дагвжви Марджанат дшгӏалылкӏгӏауа, ари йапшу агӏаджвыквцӏараква апхьагӏвчва рыцӏагьи йаднакӏылитӏ. В нашем учебном заведении, в Международном колледже «Полиглот», учатся представители разных национальностей, со своей культурой, со своими традициями, со своими обычаями. И, конечно же, мы обязаны проводить такие мероприятия, чтобы сплотить их, чтобы сблизить их друг с другом, чтобы вот они, в общем-то, были толерантны друг к другу, так как у нас на самом деле достаточно многонациональный край, республика. аколледж аунашвачпагӏвчва, арыпхьагӏвчва йгьи астудентква йадыргалыз агвыргъьа хъвымшы швабыж йарыразхтӏ. Йауаухӏварыквын, ари амш азаджв-азаджв рахӏагьи йазаргванта йачпатӏ. Аджьба Кьанжела, Кӏврыщан Кьанджьа Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Абаза район афутбол азцагӏвчва гвып «Ашӏара» Лакоболла йакӏвшаз ауагӏахъа турнир апны йапхъагылагӏвхатӏ. Анкъвакъвраква май 22-23 руацӏала Сары-Тюз кыт апны йакӏвшатӏ. Ауат Псхваба къала йауу агӏвгвыпкӏгьи рылапхьадзата 12 гвыпкӏ ркъаруква дырхъвыхырныс йгӏалалтӏ. Атопасыгӏвчва шӏаква райгӏара лшара гӏарнаттӏ Россия ауацӏала лакобол хъвмаррала йакӏвшуш анкъвакъвраква йалазларныс. 2009-10 год ракӏвпӏ йхъвмаруаз арызын. Сборная района хӏцан, апхъагылара гӏатагӏгатӏ Албыргӏан ацӏайква, Инджьыгьчкӏвын ацӏайква. Ну, районная команда хӏчпан, ауаса хвыцква гӏган, апхъагылара гӏагын, ужвы Аллахӏ йхӏвузтын, Кисловодск сымгӏващузтын, Кисловодск хӏцара атахъыпӏ, ну, на региональном этапе хӏхъвмарныс. Асабиква счӏвква дсгӏвалан, ахвыцква. Ну, йгьапшым, зымгӏва зынла йгьузыгум, рвозрастква гьапшымта, кыт хвыцпӏ. Йанпакӏву зчӏваныз ауи? Ари Сары-Тюз акӏвын йгӏакӏвшуз, футбольное поле бзи рымапӏта ауаъа, ауаъа апны йыргатӏ лакобол, ауаъа акӏвын хӏгӏахъвмаруаз. Ауи Россия ауацӏала гьакӏвымма? Мо, ужвы йакӏвшуз республика ауацӏа, ужвы региональный этап, ЮФО, СКФО щакӏвдыршушта. Йшцауала СКФО йцуш Абаза район ракӏвпӏ йшцауала. Ахӏа, Абазинский район щта. Щта йшпабу, ачкӏвынчва шпагӏадырба, агвыпква бзита йасума ара ареспублика хӏпны? Ужвы йщтӏыцӏма футбол? Щта, ну, рахӏа уже йазаъапӏ команда чкӏвын, сабиквагьи гьгымхам, чква сабиквагьи гьгымхам. Са йшыздыруа апхъалагьи щардамцӏуата зджьара шваъан анкъвакъвраквакӏ, ауаъагьи йгӏатыжвгатӏ гылартаквакӏ. Щта агъны хӏаъан, агъны февраль месяц йакӏвшун, ЮФО, СКФО кӏвшун, ауаъа хӏтретьяхатӏ. Йгьмайрамызтӏ хӏычкӏвынчва рыхъазла апхъагылара ркӏырныс, ауаса ауи рылшатӏ, айгӏара йазабакӏквуз дрыуан Кӏьыщмахва Стасикгьи. Араъа швызбжьауа Мыква Зауыр йакӏвпӏ, йшгӏадыруа апшта. Бзита швыбжьума ауи? Да. Йгвапхума швшибжьауа? Да. Ачӏвыйа рыцӏа йызквйырхӏауа? Физика, техника, ачӏвыйа рыцӏа бзита йызквйырхӏауа? Техника. Йгвапхума, йара Зауыр дшасуа убахьама? Йгвапхума дшасуа? Да. Ауаъа Сарытиус шванцаз дызда ужвыгьи атренерква йшвыцыз абжьагӏвчва? Тахир и Псабыда Федорович. Ауатгьи гӏашвархӏвазма йшвчпуш, агьиуаш, бзита йгӏашвылабжьузма? Да. Ужвы йшцауала СКФО швцуштӏ анкъвакъвра. Йабакӏвшуш ауи йгьи йшпаубо, ауаъагьи бзита тшгӏашвырбушма? Аллахӏ йхӏвузтын, СКФО ауаъа хӏацушгьи бзита тшгӏахӏырбуштӏ. Ачкӏвынчва райгӏайрала агвы йгӏатыцӏуата пхата хӏрайхӏвахӏвитӏ. Рыбжьагӏвчви дари азгӏвадара багъьи адахӏвракви рахӏагьи йырщардазларныс йырзыхӏтахъпӏ. Ли Зауыр, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Ли Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йшвхъшвымраштын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала кватӏакӏв гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 16 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апынгьи кватӏакӏв гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа апхара 16 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 13 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏла йбжакӏыла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.